Ee schéine gudden Owend. Ëmmer am Ufank vun all Joer stinn déi traditionell Neijoerschreceptiounen am Virdergrond. Hei ginn déi verdéngschtvoll Bierger geéiert an ausgezeechent, ob dat fir 20 Joer Zougehéieregkeet ass oder d'Rentrée an d'Pensioun. Bei dëser Geleegenheet profitéiert de Buergermeeschter dann och, fir e Réckbléck an dat aalt an en Ausbléck an dat neit Joer ze ginn. Eis Gemeng, déi wiisst, déi wiisst a mir sinn op den éischte Januar vun dësem Joer si mer zu 9.529 an der Gemeng. Dat si vill Leit. Mir haten en Zouwuess vu bal 4 Prozent iwwert dat leschte Joer. A vun den 9.529 Leit wunnen der 630 ronn zu Holzem, 1.700 op der Kap an 7.250 hei zu Mamer. Dat ass also eng stolz Zuel an déi wäert an den nächste Joren och net erofgoen. Et si mëttlerweil iwwer 80 Leit, déi iwwer 90 Joer hunn, déi an der Gemeng wunnen. Här Jacquet, Dir musst Iech also nach e bëssen halen. Jo, nach zwéi Méint musst Der duerhalen. Dann ass et egal. Vun deenen 9.529 Leit hu mer awer eppes Neies. Dat ass, mir hunn dëst Joer fir d'éischt, wou manner Lëtzebuerger an der Gemeng wunne wéi Net-Lëtzebuerger, nämlech 51 Prozent Net-Lëtzebuerger wunnen an der Gemeng. Dat ass awer normal, wann Der kuckt, Nopeschgemenge wéi Stroossen, Bartreng, d'Stad, dovunner net ze schwätzen, do ass den Taux vun den Net-Lëtzebuerger vill méi héich. Mee wat ech awer muss soen, dat ass, dass dat Zesummeliewen zwëschent Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger, dass dat bei eis an der Gemeng exzellent klappt. Ech kann Iech soen, an deene leschten 18 Joer, wou ech awer schonn d'Chance hu fir Buergermeeschter ze sinn, kann ech mech net erënneren, dass mer jee eng Kéier e Problem haten an der Gemeng, dass Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger net laanschteneen komm sinn. Dat ass och e grousse Verdéngscht, an dat wëll ech éierlech soen, vun de Veräiner, well et ass bal kaum e Veräin, wou besonnesch am Jugendalter esou vill Net-Lëtzebuerger dra sinn, sief dat, sief dat am Fussball, sief dat an de Sportsveräiner, sief dat an de Kulturveräiner souguer, mee och Virun allem op de an de Veräiner, déi sozial ausgeriicht sinn, dont notamment och ons Scouten. Elo sot Der, elo si se gewielt, elo wäerten se Joer laang näischt maachen. Neen, mir hunn, dat hutt Der gesinn, dat hutt Der ausgedeelt kritt, e konkrete Programm. A mir hunn dee Programm ausgedeelt, net fir Reklamm ze maachen, mee mir hunn dee Programm och ausgedeelt, dass mer konkret un eppes gemooss ginn. Wann Der dat bis eng Kéier gelies hutt, dat sinn 173 Propositiounen, déi awer konkret Ideeë mat sech zéien a wou villes, sief et vum Fonctionnement vun der Gemeng, sief et iwwer Kultur, Sport, sief et iwwer dat Soziaalt, d'Ëmwelt, d'Mobilitéit, jee, et si grouss Erausfuerderungen, déi eiser Gemeng entgéintstinn. A mir wëllen déi och ugoen. Ech weess, zwou grousser ass eng, D'Leit soen, jo, et kommen ëmmer méi Leit. Mee Dir wësst, dass och d'Gemengen, an de Chamberpresident, mengen ech, huet net méi spéit wéi d'leschte Samsdeg den Opruff och gemaach, dass dat Zesummespill zwëschent Stat a Gemengen, dass dat muss fonctionnéieren. An do kann een 100 Saache soen, mee wann net genuch Wunnengen do sinn, da gi se einfach méi deier. An Dir wësst, dass jonk Leit, déi kënne sech näischt méi leeschten, besonnesch an esou Randgemenge vun der Stad Lëtzebuerg, wéi mir dat sinn. An do hu mer déi Verantwortung. An ech weess, do ass jiddwereen, an dat respektéiere mir och, do huet jiddwereen seng Privatsphär, mee et ass och richteg, e gesonden Egoismus ze hunn. Mee mir ginn och nach net iwwerfriemt, wa reegelméisseg Leit bei eis an d'Gemeng kommen. Also d'Teil vun der Gemeng Mamer sinn 28 Kilometer carré, dat ass duebel mol esou grouss wéi Esch an 't ass véiermol méi grouss wéi Schëffleng, muss een och soen. An ech hunn d'Impressioun, dass och mat den neie Lotissementer, wou mer hunn, dass déi Leit net nëmmen an deene Lotissementer sech wuel fillen, dat hu mer Wéi mer d'Ziedelen ausgedeelt hunn am Oktober, do krute mer dat awer reegelméisseg gesot. Déi Leit, déi soten, Här Roth, mir fannen eis wuel hei, d'Kanner hu vill a flott Méiglechkeeten, sief dat op der Kap oder zu Mamer an de Schoulen, an dat ass och gutt esou. Déi zweet Erausfuerderung, dat soen ech awer och grad esou däitlech, dat ass déi vun der Mobilitéit. Déi Mobilitéit, Verkéier generell, do musse mer weider aktiv bleiwen, um Ball bleiwen an net méi spéit wéi virum éischte Mee. wäerte mer eng éischt Avant-projet presentéiere vun engem Verkéiersstudie mat konkrete Moossnamen, esou wéi dat an der Schäfferotserklärung ugestrieft ass. De Verkéier, dat ass och net deen hausgemaachte Verkéier, dee vu Mamer, Kap an Holzem kënnt, mee Dir gesitt moies, d'Autobunn, déi ass zou. Ech hunn de Moie gesinn, wéi ech an d'Stad gefuer sinn, do war, do hunn ech eigentlech gemierkt, wéi fiers de? Ech hu gesinn op dem Display, dass d'Areler Autobunn, déi war alles rout. Firwat? Mee well war en Accident geschitt oder e Camion, deen op der Noutspuerhull op zwëschent der Croix de Gaasperech an der Croix de Cessange. Wat hunn ech gemaach? Jo, ech si gefuer wéi all gudde Mamer. Ech hunn d'Hossebierg geholl. Dat geet awer a mir sinn do mat Ponts et Chaussées hannendrun. déi déi Well vun de Luuchte synchroniséieren. A mir hunn dat och als Mamer Gemeng ofginn. An ech muss Iech soen, och wann d'Leit sech ëmmer doriwwer iergeren, déi Zäit, déi Der braucht, do wou d'Limite ass ënnert dem Tossebierg vun der Gemeng Bartreng an der Gemeng Mamer, ech hu genau 6 Minutte gebraucht, bis dass ech iwwert d'Kräizung vun dem Cactus war. Bon, an dono, dono leeft et. Dat sinn awer zwou grouss Erausfuerderungen an déi wëlle mer iwwerparteilech wierklech Ugoen, zesumme mat de Biergerinnen a mat de Bierger, fir dass mer verkéiersberouegt sinn, dass mer zesumme mat der Police kucken, fir dass déi Verkéiersreglementer och agehale ginn, an dass mer och kucken, fir dass déi Mobilité douce, dat ass Vëlo, dat ass zu Fouss goen, dass dat och méi verstäerkt an dem Verkéierskonzept vun eiser Gemeng zum Droe kommt. Bon, dat sinn déi zwou grouss Erausfuerderungen. Do sot Der, dat ass alles schéin a gutt an der Theorie, mir kommen awer als Veräiner hei a mir hunn och eis kleng Boboen. An ech kann Iech haut, ech hu virdrun mam Roger a mam Marcel geschwat, kann ech Iech e puer Saache soen. Mir kënnen net alles mateneen ufänken, wat mer an dem Schäfferotsprogramm stoen hunn, mee e puer konkret Saachen. Op der Kap Do wäerte mer ufänken, do ass en Avant-projet, deen de Jim Clemes, den Architekt, mécht, fir de Centre culturel ze moderniséieren. Dat heescht, dass mer e Virdaach hunn an dass mer dee ganze Park integréieren an déi Plaz, déi mer d'lescht Joer nei gemaach hunn, virun zwee Joer, mat der Schoul, mat der Kierch. Da gëtt dat ee flotte Projet. Zu Mamer. Do wäerte mer hei niewendrun ufänke mat der Musekschoul. Dee Projet, deen ass fäerdeg. Dat gëtt kee bëllege Projet, dat gëtt am zweestellege Milliouneberäich, mee dat gëtt awer e flotte Projet a wou mer dann och fir d'Veräiner, net nëmme fir datt do Concerte kënne sinn, mee datt mer nach e klengen esou en Amphi hunn fir 60 bis 80 Plazen, déi dann och vun de Veräiner ka genotzt ginn, soudatt mer och e gewëssen Délestage hunn vun dëser, vun dem Centre culturel. Ee Projet, deen eis besonnesch um Häerz läit, an ech hoffen, dass mer do mat der Musek séier eens ginn, dat ass de Wëlle Bau. De Wëlle Bau gehéiert zu dem Patrimoine vun der Gemeng Mamer. Dat ass net déi grouss Architektur, mee et ass awer e Patrimoine. Firwat? Mee well seinerzeit déi Aktiv an där Musek dee Bau selwer dohinner gestallt hunn. A mir kucken do och déi Vocatioun vun engem Festsall fir d'Veräiner, méi klenge Festsall, dass mer déi och do kënne realiséieren. An domadder kënne mer automatesch de Festsall an de Mamer Schlass kënne mer deen entlaaschten. Dir wäert gesinn, dat gëtt och ee ganz flotte Projet. An zu Holzem, e Samsdeg den Owend war Raclette's-Owend do, 144, dat muss ee sech virstellen, 144 Leit, déi. Giessen an deem Déngen. Also am Ufank war dat ganz gutt, herno da kéim mir erëm gesi mol, geschweins vun deem wéi är Kleeder geroch hunn, wéi der heem komm sinn. Mee dat ass einfach Traditioun, dat gehéiert derzou. Abee, do wäerte mer eng professionell Kichen amaache mat Aluminiumsdéngen, wéi dat hei an der Maison Relais ass, net an där Envergure. An da gëtt dee Festsall, gëtt deen och reamenagéiert. Dir waart de Mëtte waart Dir nach op d'Plaz kucken. Dat sinn déi Projeten, déi mer prioritär dëst Joer wäerten ugoen. Dass et net ze laang gëtt, soen ech Iech awer och déi méi kleng Saache vun de Veräiner. Éischtens de Stockage. De Stockage, dee gëtt vergréissert hei ënnert dem, wéi heescht dat, ënnert dem Gebai vun dem Précoce. Dir wësst, dass dat ënnerkellert ass. An do kucke mer, dass mer mat Oftrennungen de Veräiner och zousätzlech Stockageméiglechkeete ginn. Iwwregens ginn och, an dat soen ech och hei an aller Transparenz, mir sinn eis eens, déi 4 Parteien, dass d'Panneaue vun de Wahlen, dass déi do zwëschegelagert ginn, well déi muss jo an dem September erëm opgeriicht ginn. Esou, déi kommen och dohinner. Den zweete Punkt ass deen, dat wäerte mer elo kuerzfristeg sinn, de Marcel mécht déi Reunioun mat de Veräinsvertrieder nach Enn Januar. Do gëtt et esou en informatesche Programm, deen entwéckelt ginn ass, fir d'Veräiner mat der administrativer Gestioun vun hire Veräinssaachen zur Säit ze stoen. An dat ass eng Firma, déi dee presentéiert. D'Gemeng bezilt dee Logiciel, also de Programm, soudass dann d'Veräiner kënne fir näischt dodrobber zréckgräifen. Et ass déi eng oder déi aner Gemeng, déi dat als Pilotprojet gemaach hunn, mengen ech, iwwer oder no de Gemengerotswahlen. An déi kommen dat Enn Januar presentéieren an da kritt Der dat och virgestallt. Da wäerte mer d'Subsidiereglement, mir hate eis dru gehalen, mir hu gesot, mir fänken net an engem Wahljoer d'Subsidien no uewen unzepassen, do hu mer eis dru gehal, da maache mer dat am Ufank an do musse mer kucken, mir hate jo seinerzeit ee Groupe de travail fir dat ze maachen, dee wäerte mer dann och opliewe loossen. Et ass net, datt déi Subsidien no ënne wäerte revidéiert ginn, mee mir kucken dat dann dynamesch no uewen unzepassen a wou mer dann och besonnesch deene Critèrë Rechnung droen, dat heescht Jugendaarbecht a villes aneres méi. Da wëll ech och soen, dass mer e Peki kafen. Lo sot Der, Wat ass e Peki? E Peki, ech weess net d'Ofkierzung, dat ass ee Bar rond op Rieder. Lo sot Der, Wat bréngt dat do? Dat ass Folgendes, Dir wësst, dass Veräiner, wa se ee Fest hunn dobaussen, da musse se e Comptoir lounen an dat kascht awer eng gewëss Zomm Suen. Dir wësst och, dass wann een dat net huet, dass dann d'Hygiènesmoossnamen oft net esou einfach sinn anzehalen. Abee, hei ass eigentlech wéi e grousse Comptoir op Rieder, mat Spullmaschinn, mat allem drum und dran, wat et brauch. Dat heescht, souwuel d'Leit, déi dat consomméieren, hunn eng gewëss Hygiène, An dat soll och esou sinn. An dat gëtt owes zesummegeklappt an d'Veräiner bezuelen do eng Locatioun, déi modest wäert sinn, mat enger Kautioun. An dann huet dat sech, ech mengen, dat wier eng gutt Saach, net nëmme fir d'Veräiner direkt, mee och virun allem fir d'Leit, déi op déi Fester kommen. Dann soen ech Iech nach zum Ofschloss, well et ass laang, dofir hat ech dem Roger d'Auer scho ginn. Wat geschitt da elo an der Animatioun? Abee, Dir wësst, dass dëst Joer Fussball-Weltmeeschterschaft ass, dono ass Tour de France an ech mengen, déi Succès, deen d'lescht Joer, bei guddem Wieder allerdéngs, muss ee soen, déi Fester an dem Brill kannt hunn, dat huet eis eigentlech derzou encouragéiert, fir dat weider ze fueren. Mir kucken dat ze moderniséieren, liicht auszebauen. an dass mer dann och en Écran wäerten iwwert déi fënnef, sechs Wochen do stoen hunn, well esou en Écran, dat kascht Locatioun, mee ob der elo eng Woch méi oder manner do stoen hunn, gëtt et duerfir net vill méi an där selwechter Proportioun méi deier. An dat wëlle mer, dass en och d'Leit, déi, ech soe mol, doheem eleng sinn, dass déi awer d'Méiglechkeet hu wa se dat wëllen, oder Futtballmatcher oder soss eppes, Tour de France do kucken, dass se dat kënnen an enger gewësser Gesellschaft maachen. A mir kucken dann, déi eng oder déi aner Saach ronderëmmer nach ze bastelen. Dat selwecht wäert zielen no deem Succès, deen d'Kand huet mat dem faméise Chalet mat der Äispist. Dat ass zwee Joer ass dat wierklech extrem gutt gaangen an do ass nach Potenzial dra, besonnesch wat de Chalet ubelaangt. Also d'Gemeng wäert sech organiséieren, dass mir dee Chalet ënner där selwechter Form wahrscheinlech nach eng Kéier zréck wäerte lounen, well dee war gemaach gi fir dat do. Da misst jo déi zweet Kéier manner manner deier sinn. De Marcel huet déi éischt Virgespréicher do mat deene geholl. Mir wäerten och kucke fir déi Äispist dohinner ze kréien. De Chrëschtmaart wäert och op där dote Plaz erëm sinn, mee awer liicht aneschtes aménagéiert, dass ee méi direkt op d'Äispist gesäit an de Chalet eventuell do, wou Schäfferot seng Autoen huet, dass mer deen op der Säit hunn. Dat heescht, do hu mer alles beienee, mee et gesäit een op d'Äispist an d'Chalet fir de Chrëschtmaart, déi si selbstverständlech och dann assuréiert. Do wou mer eis nach net 100% schlësseg sinn, mee dat wat mer awer an d'A gefaasst hunn, dat ass, dass mer fir Nationalfeierdag dat Zelt do stoen hunn, mat Méiglechkeet fir d'Veräiner, fir do hir Fester ofzehalen während den, wat ass dat, 14 Deeg oder 3 Wochen. Mir haten a priori als Schäfferot gemengt, fir dat ze maachen erëm op där selwechter Plaz, dat heescht um Parking do, well de Marcel gemengt hat, do wier awer méi wach. Do wier méi wach, wéi wann een dat direkt zwëschent der Kierch an der an der fréierer Gemeng mécht. Dat muss mer also kucken. Mee op jidde Fall wäerte mer vun der Formel fir déi d'Fest op Nationalfeierdag wäerte mer net ofweichen. Dat gesot, wëll ech Iech villmools Merci soen, dass Der zu esou vill heihinner komm sidd. Dat ass en Encouragement fir eis, mee et ass awer och e klenge Merci un Iech, léif Veräinsvertrieder, léif Kommissiounsmemberen. Et sinn eng ganz Rei vun Iech, déi och hei sinn, déi scho fréier a Kommissiounen aktiv waren, déi sech nees gemellt hunn. Ech mengen, dass déi Kommissioune liicht modifizéiert ginn, awer net fundamental aneschtes wäerte composéiert sinn, also zesummegesat sinn, wéi dat an der Vergaangenheet ass. Dir hutt gutt Aarbecht geleescht a Leit, déi gutt Aarbecht geleescht hunn, mengen ech, sollt een och dobäi loossen. Déi wësse wéi dat fonctionnéiert. Wa nei Leit wëlle bäistoussen, da wäerte mer dat och flexibel handelen, dass net do einfach Leit ofgewisen ginn. Mir kucken, wat d'Reglement eis erlaabt, fir dass dat och ka funktionéieren. Well een, dee sech wëllt éierenamtlech an enger Gemeng mat engagéieren, dee soll een net dodrun hënneren. Merci op jidde Fall fir déi wäertvoll Aarbecht, déi Der leescht. An ech géing Iech elo alleguerten, Iech an Äre Famillen, ofschléissend e schéint neit Joer wënschen, eng gutt Gesondheet an alles dat, wat Der Iech als perséinlech Succès wënscht. An eise klenge Succès ass deen, dass et elo eppes ze drénken an z'iesse gëtt. Merci fir d'Kommen a kommt gutt heem an e schéinen Owend nach bei eis. Merci. Lo gi mer nach eemol zréck an d'Joer 2017, wou an der Kierch zu Capellen de Chouer vun der Kap e Concert zum Beschte ginn huet. En Ausschnëtt vu Christmas Moments am Centre Culturel Kinneksbond mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut. Mir hunn haut den Owend am Kulturzentrum hei zu Mamer e ganz flotten Owend. An zwar hu mer d'Christmas Moments mol nees eemol hei zu Gaascht. Dat ass eng ganz flott Chrëschtdagsshow, eng Chrëschtdagsshow mat klassegen Lidder, awer och mat internationale Lidder, déi opgepeppt sinn, déi ënnert Pop a Gospelform virgedroe ginn. Dat Ganzt mat ganz gudde Musikerinnen, mat ganz gudde Sänger a Sängerinnen, eng flott Live-Band. Dir wësst, d'Christmas Moments, déi ware schonn e puer Mol zu Mamer, deemools wéi mer de Kulturzentrum nach net haten. Dat war ëmmer eise grousse Chrëschtdagsspektakel, wou mer deemools zu där Zäit d'Tennishal op der Kap zougeluecht haten, eng ganz Woch dodranner geschafft hunn a wou mer awer all Joers iwwer 1.000 Leit d'Chance haten ze empfänken. Eh ben, no all deene Joeren hu mer geduecht, et wär och derwäert, fir se mol nees eemol an de Kulturzentrum kommen ze loossen. An och haut den Owend hu mer Full House, wat eis immens frou mécht. Et ass eng ganz flott Show, et ass eng ganz besënnlech Show, Musek a Poesie, déi matenee verbonne ginn. An ech mengen, all déi Leit, déi haut den Owend hei sinn, déi wäerten net enttäuscht heem goen. Dat wor de Mamer Fernseh mat der Emissioun vum éischte Februar 2018. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis dann an zwou Wochen nees erëm.